Helo, dwi'n ôl Awesomeness yma a dwi wedi newid sgim fi am y episod yma. Episod olaf i ydi so dwi'n neud Minecraft. Dwi'n yn gwybod be i neud, na i bildio tŷ, rhywbeth gwahanol. Dwi'n mynd i neud bethau gwahanol i beth dwi'n neud fel arfer heddiw, achos fideo olaf i ydi o. Gyda fi dag oak, ayaka ac ayaka. Does am blacksmith yn y lle yma, so dwi'n mynd i fynd i village yma, gwrs mae'n y blacksmith yn fama. Oes, dwi'n gweld un. So dwi'n landio yn fama. Tu fewn i fama, mae'n chest. Eitha oce. Mae'r iron boots mae'n mlaen. O beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i cael pethau o creative a wedyn na i bildio nhw yn y survival. So, a wedyn cael ei fyny fama hwnna, dark oak planks. A wedyn dwi'n angen hwn. Dwi'n angen hwn. Wan, os dwi'n mynd ar hwn, rhaid i droi ar survival. Wan ai gychwyn ar tŷ. Dwi'n mynd i fatha bildio village bach. Dwi'n mynd i gychwyn ar tŷ fi gynta. So, bildio hwn i fyny. Dwi'n angen fatha bildio tŷ iawn. Chos yn episodes Minecraft survival fi, dwi wedi bildio tai mor dda. Dwi'n mynd i bildio fatha bod o'n mynd yn wahanol ar ochr yma. So galon hwn. Wedyn hynna. So hwnna a wedyn hwnna. Ca mynd am final cychwyn. So na i bildio allan mwy efo ayaka ar ochr yma. A wedyn na i wneud o fel yma. A wedyn fel yma. Fydda i efo digon efo digon o ayaka planks. Fyddaf, so na ayaka. Dwi'n hofio beth enw. Wood. Planks di hein. So mynd allan ffordd yma. Dwi'n mynd i fewn. So mynd i fewn ffordd yma. Fel yna. Bildio hwnna, bildio hwnna, bildio hwnna, bildio hwnna, bildio hwnna. A wedyn ar y lle ayaka, wedyn bildio yn ayaka. So, dwi wedi planio'r tŷ yma. So, dwi'n meddwl fydd o'n mynd yn ffain. A wedyn, o'n i'n mynd i wneud hwnna fel yna. Tha bod y pethau tu fewn fatha counters. Wedyn dwi'n mynd i bildio gegin o bob dim hefyd. Dwi'n meddwl fydda i efo digon o wood. So, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd ar creative, cael loads o chests, a wedyn just pleisio nhw lawr. So dwi'n mynd i pleisio ein lawr yn y chest yma. Dwi'n mynd i roi bob dim yn y chest. Ac dwi'n angen chydig o hwn hefyd. Ac hwn,
hwn. Heina. Ac o'n i'n angen hein. Dwi wedi gwneud hwn o blaen, so dwi'n dod chydig o hein. So 4 lle arall genna fi. O'n i'n angen chydig o obsidian ac bach o cobblestone. Un chest i cael ei lenwi. Not just hynna fydd ein angen, actually fydd ein angen mwy. So, caliwch chest. Angen cobblestone, angen stone. Ac o'n i'n angen chydig o jungle wood. Planks hefyd. O'n i'n angen cauldron. O'n i'n angen gwely. Furnace crafting table. Jukebox ag hein ddau. So hein i fewn i fama. Odyn o'n i'n angen bach o... Dwi'n mynd i teimio cwn fatha nes i wneud. Just neith un ddo. So na i gael loads. Na i gael hynna. Na i cael 3 key am wan. Odyn dwi'n mynd i livio nhw yn lliwen nes i ddim wneud. So purple ag nes i ddim wneud llwyd. So llwyd i chdi, piws i chdi, a glas i chdi. O'n i'n angen, o'n i'n angen hwnna. O'n i'n angen chydig o hwn. O'n i'n angen... O'n i'n angen 1 diamond. Ac o'n i'n angen... Be arall o? O'n i'n angen 1 diamond. O'n i'n angen 10 cacan. 2 o heina ac... Dwi'n meddwl fel... Ie, fel na oedd o. Dwi'n angen hein. A hein. Na, o'n i'n angen hwn. O'n i'n angen hwn. Flower pots. Efo bloda. 2 math o'n nhw. A mushrooms. Odyn, o'n i isio how, chos o'n i isio wneud... o'n i isio wneud gardd. So yma seeds yn fama. Dwi'n mynd i cael hwnna. Ella na i gychwyn ar gardd rwan. Dwi'n mynd i fod yn gardd fawr anyways. Neith i yn hyn. Dwi'n angen torches o fod o'n gallu tyfu. I need the torches holl ffordd rownd y fferm. Neu, I just troi o'n dydd, ond dal na i cael y torches. Cael hyn. A wedyn dwi'n mynd i just plannu hyn. Fferm bach fi'n done. O iawn, ni'n angen chydig o... angen lot o clai, ond angen coch, melyn, oren, lime green, light blue. A hwn, hyn o'n angen. Kevin on fine. I droi ar survival mode. So, na I
Mae'r diamond o fanna. Oce, ond dwi'n angen beth o'r chest yma gynta. Hein. Ti'n mynd gallu troi nhw Ayaka things na dwt. So dwi'n gorau cael nhw off creative. Odyn, survival. Dwi'n mynd i gyrru mwyn bildio hwn o ma. Mae design dwi'n gweithio ar, mae o'n anodd i fi bildio, achos dim heddiw nes i meddwl am y design, chydig o ddiwrnodau yn ôl o fo. So mae'n anodd i weithio ar. Ac dwi'n angen ei pressure plates hefyd i'r counteri. Ar ben y crafting table, neu roedd fel yma na i wneud. O'n i am wneud, dwi'n wneud to allan o oak wood. A wedyn, ar ôl fi orffen y to, dwi'n mynd i wneud... na i wneud y gegin ar ben y to. A wedyn dwi'n gwybod be na i wneud wedyn. Dwi'n mynd i just torri hwn. Mae'n nad nhw axe o bob dim. Dwi'n gwybod os na i wneud ystafell gwely ar ben y to. Dwi'n meddwl mae hyn yn ffain. Dwi'n jyst i wneud hwn bach yn fwy neu bob dim arall, ond yna'n ffain gyda fi. So, dwi wedi gorffen tŷ fi, waliau a bob dim o'r tŷ fi. Wan dwi'n angen nôl hwn wan, ac dwi'n angen chydig o hwn a hwn. Dwi'n troi hwn i fyny hwn. Be o'n angen gyntaf? Dwi'n meddwl ni'n angen i sticks, so crafting table i reid yn fanna. O'n angen sticks, a wedyn ladders. O'n i'n meddwl fatha neud o'n... Dim yn fawr. Dim yn mynd i allu fod yn fawr, chos... Chos wedyn ddim efo amser wneud dim byd arall. Dwi'n mynd i fatha... Ella wneud ochr arall efo Ayaka yn cobblestone. Fel na oedd y plan. Dyna pan nes i nhw'n cobblestone. A wedyn ar ben y thing i gyd, fydd na shimna mawr. Dwi'n yn gwybod os fyddai'n gorffen hwn. Just i ddangos i chi, dwi'n neud. Just i chi yma hwn. I fatha... Os ni heb di neud hwn, fatha... Just chos episod diwad fi ydi o, dwi'n neud hwn. So... Dwi'n angen mwy o cobblestone. Dwi'n meddwl bod fi bron yn gorffen hwn. Ar y ffordd yma. A wedyn... Torri hwn. Flower power. Wedyn dwi'n mynd i cael... cerrig, a wedyn reid o fel y to ar y ochr yma. Achos mae hwnna'n debyg i gilydd heina ddau yndi. So dyna pam nes i ddod i fyny efo'r idea yna. O'n i am wneud fatha adeiladu ceir ar Forza ar creative, ond gychwyn wan dwi'n misio. So dwi'n neud hwn wan.
cobblestone. Ar fama fydd y gegin. Dwi'n mynd I just... Lle ma hon? Ie, fama. Dwi'n mynd I pressure plates. Reit hwnna fanna. Dwi'n rhoi torches rownd y lle. O ie, fanna lle mae'r torch yn mynd I fyny. Ca jyst gorffan hwn off y to wedyn. Ella na I... Ie, dwi'n mynd I neud y ladders ma'n mynd I fyny gynta. Can I be orffan it? Wan... O ia, nes I ddweud bod y gegin yn mynd I fod I fyny do. Dwi'n dorri hwnna fy fist dwi, achos bod fi'n Jedi. Dwi'n yn gwybod be na I wneud fel ystafell fi. Dwi wedi gorffan fel yma. Dwi'n meddwl bod y tôn edrych bach yn dda. Fydd y gegin allan o hwn. Just I fama fydd o'n mynd ddo. So dwi'n angen hwn, furnace fi. Mae'r crafting table yn angen mynd yma. So na I pleisio un lawr gynta. Na I neud hwnna. O dim mynd lawr, grabio hwn. Rhaid erbyn y crafting table. Ond dwi'n angen un worktop mwy. So na I nôl stone o fama. O dyn cael stone pressure plate I roed erbyn y furnace. Nes I weithio ar hwn am hir, ond o'r diwedd nes I ddod I fo. Ella na I gysgu mewn rŵm bach yn fama. Allan o stone. Na I rŵm bach yn fama. So, dwi'n mynd I fildio hwn allan fel yma. A wedyn, fe di gorffan. Mae'n mynd I fod yn anodd I orffan. Ond mae rŵm fi jyst yn fach. Just I fyny at fama. Dwi'n yn gwybod beth na I wneud yn y gegin, really. O ia, o'n I am wneud chest, so... A wedyn, mae'r chest. Wedyn, efo'r bwyd yna nes I reid. Na I wneud fatha... Dwi'n yn gwybod beth na I wneud fatha'r to I hwn. Ella, na I wneud rhan mwy o stone bricks. Ella na I wneud allan o stone bricks. Ie, na I wneud stone bricks. So, cael I stone bricks, na I rhoi o una. Fydd 48 yn ddigon. Dwi'n offi'r skin yma achos mae fatha double chos mae o Yoda ar cefn fi. A look dio. O'r peth pryd o'n nhw yn ffindio Yoda. Os da chi'n mynd gwylio Star Wars, ydych chi ddim yn gwybod. Achos yn Star Wars mae o. So na I bildio hwn I fyny ffordd ma. Na I bildio fo fel ma gynta.
Ac na i endio'r episod o fama, so ta!